Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar polling station hini pen bang 113 abangphu abangphi atum Congress a-candidate Sarjeng Ingti aphan MAC kilik along kepahaidunji aphan pura amethang methang rat chari asong pen che-osi Congress along chepa-okdun. Kedamtang Vosik niphai 4 arni Korkanthi constituency keparlo Langlokso Bura Hanse Left Wing polling station lapen Langlokso Govt polling station along Congress atum vote kehang kerek amei kepadopon ahut BJP asong pen bang 103, sose APHLC lapen ASDC atum bang 10 pangrumpet bang 113 abangphu abangphi atum Congress along chepa-okdun. Basapi, Kramsapi, Lukhima Teronpi, Manai Rongpharpi, Hongsira Teronpi, Kareng Singarpi, Kajor Teronpi, Basapi Taropi. Alanglitum amethang rat chari asong pen che-osi Congress along kachepa-okdun nangkok alamthe kachethanpon lake. Kedamtang ningkan 5 BJP atum mate EM arpu kelongdun Raju Tisso kachingthur asai keklem kedam along ning kangsamse ajoksi Congress a-candidate Sarjeng Ingti aphan kapahaiji aphansi Congress along chepa-okdunlo. Athe alangli hem akesar abarim HAD Minister Khorsing Ingti Minister kedobom ahut ta Korkanthi arat aphan kanghonpon asimbon thekponlong. Lasi alangli sopo Sarjeng Ingti jongsi haidet pulote Korkanthi arat aphan mate Korkanthi ahavar aphan kachingthur asai klempon thekji pu ning kethe pensi Congress along chepa-okdunlo pusi chethanpon rinti. Pini Congress along chepa-okdun. Kopi apotsi nelitum chepa-ok nangkok ma? Lake nelitum kedamtang BJP asorkar ahut Raju Tisso sir aphan ta nelitum pahaidun-etlo. Halaso pahaidet pen ta nelitum Kaya Kramsa arong halaso ahut ASDC pusitame nelitum BJP aphan supporter lo. Sitame nelitum Langlokso Kramsa arong pen supporter pen pahai-endetlo. Pahai-endet pen pini nelitum aphan nangkelangpon thangta ave. Lapen nangkelang, nanglangpon field development 3 lakh scheme nangpilo. Sitame nelitum Langlokso school field development nangklemlo arnisi ave 3 lakh pen. JCB pensi nangklemlo. Si 3 lakh scheme pavedetlo. Lapen ison school boundary wall lata nangpilo, lata klemkledet pusi padokoklo. Pen hemso kadokave hemso ta hum thom phli nangpi, lata patangthedet. Halahai facility lahai nangkepi kechokche lapen ali nangkepi kehang pen nangkepipe, nangkelangponpe ajoine pensi nelitum pini rong isi nelitum chingvai pensi nelitum pini BJP pen Congress chepa-ok alamthe ke lahelo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.